¿Podrás hacer esto? Por supuesto. Bailo en la barra de un club. Tienes que darme un montón de explicaciones. ¿Lista? ¡Agarraos fuerte! ¡No miréis abajo! ¡Vamos! Con cuidado, Nana. Bien. Igual que cuando jugáis en el patio, chicos. Una mano tras otra. ¡No miréis abajo! ¡No miréis abajo, ¿vale? ¡Vais bien! ¡Así!